And yes, so Governor Godwin Obaseki of Edo State say im re-election for another 4 years, say e don finally send the lions plus tigers enter zoo so that dem go fit collect cage permanently from Edo politics. And im yarn inside Benin when e bin dey address the crowd of PDP supporters for the popular King Square shortly after the victory march round the city centre. The governor, wey bin dey accompanied by im deputy Philip Shaibu, among others, im yarn the crowd say dem don help am cage the lions and tigers for the state, and sake of all of them don enter zoo now where dem belong. For another yarnings, after the Independent National Electoral Commission bin give him and im deputy Philip Shaibu certificate of return, Obaseki bin call on the former national chairman of the All Progressive Congress, Adams Oshiomhole, plus the APC candidate inside the Saturday election, Osagie Ize-Iyamu, to put their differences aside and say make dem work for the betterment of the state. And yes, so to follow us and discuss this review and wetin Naija people want, wey dey inside obodo oyibo for inside this Edo election, na social commentator Eli Eweka and Godwin Nugbasoro. I dey hail una this Kajad day. I greet you. Good morning. Yes, so, and now, make I start with you, Mr. Eweka. And you don dey follow this election back to back for this Edo matter. So wetin you fit make of this mixed rhetoric coming from the re-elected governor of Edo State? My sister Idowe, Sister Destiny Idowe. Me thank God say people no come die. Na be my biggest fear, say na innocent person that go lose their life for this election. Thank God say nobody die wey me know of. That's number one. Number two, I thank President Buhari and the police and security force for wetin dem do, say make wahala no dey Benin or nyama nyama. So me happy say this election go smooth. Me follow am like chicken dey follow corn for ground. And I think now, wey election don pass finish, people go need to stay their own house. Make the governor for fit do im job. Na true. This one be say e dey throw mouth, go dey give Oga Oshiomhole and Ize-Iyamu. Na waste of time, let me say, I say e be, because say there's no need for crying if the head is already off. Make e just focus, do wetin e promise Edo people, which is to bring better life for Edo and help people comot for poverty. Okay, thank you so much for that answer. So, Oga Godwin Nugbasoro, make I face you now. And wetin be the prevalent sentiment for you personally inside this Obodo Naija community for Ireland for this immediate aftermath of the Edo election? My sister, I thank you. All my Edo people, I thank all of una. Una do well. For Ireland, the matter be say, you know the way the election dey go, we follow am well well, as my brother Eweka talk am. Na something wey we put our eye for ground, we shine our eye well well. So for here, na welcome development. Everybody happy well well. Say na the right man, Godwin Nogheghase Obaseki, na him win. And na that one everybody want for here. Even for here, we also do our best, mobilize people. Say make dem go do the right thing. Because if we see the way things dey go, na the right person, na we want make e win. And for here from Ireland, everybody celebrate am. Even my pikin sef, e dey happy when I see Obaseki don win. Na so we want am. We see say na dream come true for many Edo people. And make we come back to you, Mr. Eweka. Fears bin dey say the governor fit enter witch hunting spree. Wetin you take think say this concern be about? Thank you for that question. Dem say na who no dey house na dey beat police. Na true. If Obaseki no say anything now, dem say e no talk, say e dey fear. If e say something, dem say e talk too much. The way we see that man, that person wey be say e get brain, e go use the brain. E don promise all the traditional rulers say e no go do anything wey be say go cause wahala for Benin. Because if two elephants fight, na ground na go suffer. So as me see am, e get brain. E no go go after Oga Oshiomhole or Ize-Iyamu. Instead, e go work with them. Make be say we fit fix Edo State and make am be good place for everybody. Okay, thank you so much, Mr. Eweka, for this ogbonge answer wey you give me. And because of time, we go just still talk to Mr. Godwin Nugbasoro small. And wetin you expect about the olive branch wey dey extended by Obaseki to the APC to take build the state, and while e dey amount to much? Wetin you think about am? My sister, me, I go thank the governor. E show say na true leader. And e show say na humble man. and e show say e get fear of God. Okay. Our people dey talk am for Benin say the hand wey you take beat pikin, you use one hand beat pikin, you use the other hand draw am come close. Come back, na so. So as a father wey get brain, wey dey focus, wey wan really move Edo go forward, so na the first thing wey me I expect make him do be that. And he don do am. Me, I happy for am. E show say na the true person and na the right person na we vote. Then e now depend on the people wey dey the other side. He don throw away the olive branch now. Whether they go hold am for the other side, we no know. Na only time na e go tell. But me, I go say make I throw away small advice for them, because everybody dey work make Edo go forward. Whether na the other side or whether na the governor wey win, na make Edo better, na we all dey. So me, I go say make I tell them say make they try, make they remove anything wey they get for mind. Because when the election dey talk, when election dey come, everybody fit talk wetin they wan talk. Now the election don dey over. Like my brother talk am, make they put their heads together, join the governor, make they move the Edo go forward. Na that one we want. As you take talk am, e good, because na the question wey I bin wan ask you about the expectation, but you don already finish work on top the matter. And so make I just ask Mr. Iweka the same thing. Mr. Iweka, wetin be your expectation from this governor as e take be now? God go bless you for that question. The way me stand be say all the good things wey he don start, he go finish am, number one. Number two, he go need to make he go obodo oyibo, go beg investors wey they come, come invest for Edo State. And number three, me want make my people know say Obaseki no be Father Christmas. You no go fit just wave the magic stick, make all the problem go away. They go need to dey patient, work with am, make e take fix Edo State. So that they go fit get better results. Thank you so much, Mr. Iweka and Mr. Godwin, for this ogbonge information wey una sama give us all the way from obodo oyibo. Make una get kaja day for that side. Thank you so much. Thank you very much. God bless Edo State. And yes, so we get a live guest inside we studio, and wey be one of the observers gone go on that day for inside Edo election, wey be Mr. Prince Ero Ibafidon. Mr. Prince, we dey welcome you inside our studio this kaja day. Thank you so much. Thank you so much. Say you fit come meet us, come explain everything as e take happen that day for inside Edo. So you don hear wetin Mr. Iweka and Mr. Godwin talk about the election. You wey be observer and as an indigene of Edo, wetin you fit tell us as e go that day? Yeah, the election process went well. You know, before the election day, a lot of people don dey hope say bad, bad things go happen on that 19th, and there were a lot of forecasts. I got a lot of people dey call me say, "Ah, Prince, dey careful, Edo go hot, or Edo go be like this." So, but to the glory of God, the thing come, e go. No fight and nothing, nothing happen. And even the minor this thing that they were recording, it was just in some few polling units, and every other thing go peaceful, even beyond the expectation of the international forecast. So wetin una dey do right for an organization, Waterlight Initiative, wey make INEC give una that opportunity to take on observe this kind of ogbonge election? Yeah, that's because we dey follow step by step process of election this thing. And on this one now, we deployed over hundreds of people to Edo State to mark out all the whole polling units, wards, and local government. And our situation room, we are getting real-time information on every second from every polling unit. And that na something we dey do, and even though Ondo dey come as well in 2 weeks time. So we dey prepare for Ondo as well. We still dey for Ondo to give, to observe that one as well. Yeah. So now for inside Edo, as every take happen, we see say Edo people dey happy, and we know say for every kind of election, some people go win, some people go lose. As observers, how you go fit just use informate us as e take go, both every, even security and everything? Yeah, INEC played a very, do very, I'm sorry, I dey go behind. INEC do very good job. This election will be the first in their resume for now. I think, and the security agencies, they did perfectly well. They were everywhere, but they were not violent. They allowed people to do their thing, but they were really, really credible. And I think this election is one election wey e be say Nigeria, it is also a voter education for Nigerians as well, that no be every election dey get violence. More people go come out for other elections now to go vote, knowing fully well say their vote go count. No be before when people dey believe say their vote no go count and a lot of things go happen. So that they come out, they no dey come vote. But this time, people will learn to start coming out to vote and make their vote count. Okay, so now we still know say una be observer for the Ondo State election. So as una don observe this Edo State election, wetin be your observation and wetin you feel say INEC suppose do more so that this same mistake wey happen for this election, e no go repeat there? Or wetin dem do well wey suppose continue inside Ondo election? INEC give the people the right to cast their vote and let their vote count. They set up one platform wey they call ZPAD. ZPAD is a system whereby you as a voter sef, you as this observer, you dey send information to their ZPAD room immediately. They dey receive am. The chairman is on that ZPAD. A lot of other regs and this thing on that ZPAD. That's the do this thing, and they're also improving on it. Like you said, the biggest room in the world is a room of improvement. So they dey improve on daily basis. And again, another thing I go feel like the adult staff in the Edo election, before they were deployed to polling unit, it take time because their stipends were not sent on time. But I think in the Ondo election, they should make it electronics so that they can get it, the money before the election. So as they come the RAC center, they pick up their materials and they go where they want go. Okay. So how you fit just access every, you know, because of time, just wrap am up so that the way forward. How you go take access as everything take be so that you understand? Just give us the informate. Yeah, so far the election went perfectly well. This is one election that the world is congratulating INEC for. Say they do am in the way when e be say people no expect am. Now, this one is an open door for INEC to the international organizations to say, "Oh, let us partner with INEC to even get more credible elections in the future." So it's a plus for INEC on this Edo election, like I would say. Okay, now the security wey we dey ask, how you go take access am? The security, I think like what the AIG said, they were everywhere, but they were not intimidating. Their presence alone scared people from doing things they needed to do wrong, they wanted to do wrong and all that. So they were really everywhere. I think the president did a good job by deploying over 30-something thousand police officers to Edo State. Oga Nero, you like English well well. But we thank God say you still try give us informate inside Pidgin. And thank you for your time. Say all the way from Abuja, you enter with studio, give us this ogbonge informate. Thank you so much. Thank you. Thank you.